Ia e toi o whalofa ma whatalofa atu sa mole atu nuk pele nei whuitai a fau. I le suafa ma malu o tātou li i o Yesu Keriso. E toi whatu lima tuai nei vaenga o le tai au. Mua o na whatalofa atu i le au whainga luenga tofi a le tua. I so se maota ma so se lawa. Fia lawa se vai panoa o lo mwhai o na whaafonga mai ai. Whatalofa atu le laulau nei. Le suafa manu maa lo Yesu Keriso. Lo tātou tupu sili. Le mwhai o na whaangaloina. Tapua inga toa asi na sina si o tātou atunu. O lo whapena fo i on tapua ia whaiva o tama whanau sa moa. O lo o iai le tala inga. Ia tai au nei le wae. Whaafonga mai sila mai fo i le tai au. Leo mātou a wai atu le tai au. Stasi fo i o pauna le tua. Mai se sunga le whawhiangainga. Mātou mafuta le tai au. Ia walawa le tala ina. Ma le whaasoa ina o le fionga le tua. Ia e tusa ma le VALAAUina. O le whaupoponga la nei o le tātou po kalame pe a VALAAU mai le tua. Ia o lo whapena o na mātou mafuta tuai ma le sunga le whawhiangainga ia ROKENI. Mai se fo i leo auna le tua. Ia le nei tai au fau. Ai mātou te lei a matala le nei tai au. Ia tu nā tu lewa noa le sunga le whawhiangainga. Ia se tatalu. A wale a mataina o le mātou por kalame ma le ngang whaaloalu. Hallelujah. Mātou te whaia me uma. Amen. E whaalangolango atu ia te oe nganga pa ia. Ino mana ma lau whaaunga. Ma whaiai o na whaauau ma mātou tū i lo whina ngaro. Mai se le anu la upu i le nei taia. Amen. Nei aina se nganga. Wha mawhanwhana ina se loto. Praise God. Ai fo i ale vi inga ia te oe le o me. Amen. Lau whaaunga whaapitoa. Ta mai lau au auna. Whasoa i le nei taia. Praise God. Mai se fo i le lango lang sua. Hallelujah. Ia vi i ai o Yesu i me umalava. I lo suafa o mātou te talo atu ai. Hallelujah. Amen. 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 Mo le atu le ngang whaaftaitele sunga le whawhiangainga ia Roki. Ia le te ua se tau ino lo suafa ia a whawheo. Ia le lawa le tau suafa. Ia e manino e fo il tātou whaasoa nei tai au. Ia tātou te leila aloa o le whaupoponga ne o tātou pokalame sa moa pe a VALAAU mai le tua. Le fo ua ia il tātou malo whaalolungia nei tai au. Sunga le whawhiangainga. Ia ROKENI Peresipi. Ia mai le tātou au nanga le akape. International Ministry sa moa. Ia whapea fo i le sunga i le whawhiangainga ia Roki. Ia o lo mātou au auna atu ia te oe nei tai au. Ia le lava le motor pāua silfia. Le atu ina atu lewa noa nei au auna le atua. Ia wa fo i le whaailoina o la uswafa. Ia me se fo ia. Le o matou mafuta atu i nei lau ele o Aotearoa. Pe i se mafu a ngā wai so li matou lau ele lau sunga whawhiangainga. Ma le ngang whaalo atu. Mo le whawhitai lau sunga Pastor Mike. Ia. Ia le li a le ua whawhiro i atu ia le host o nei po kalame i lo tō pa ia mo lo tō mamalu mai maunga tene se ia o i maunga iti. Ia. O le nau whailo atu o sia una tama ingoa ia o ROKENI Peresipi. Ia o lo au na pe ona lau si le fia fo ia tō telo tanto woma paanga o tanto TV o le malo. Ia o au na mai lunga o le akape mai sa mo. Ia mo lau whawsi lau sunga tama pule ia. O ta solia la o le nei o no ni si fo fa vela o fo ka ko pe ya lang fo e fa vela ya e fa tai o e fo malanga mai ni so fa vela o ainga ia o mo fo la no e fo ai fo male sunga ya mai ya mai se fo o le so nei ia fo ta to fe ro e lungo pe nga ngalu le va te pe no il nek ta ya ia mal fa lo amen ia so no ia la sunga fe nga inga ya ia le tu fa ta lo fa fo il le ta ya ma ta mo fie la sunga ele por el proclame ia la vale tua no a no ta pena sa ni ta lo fa malu la fa fonga mai sila ia me fai pea ia nei ala leo ia por TV ma pa anga vi ia le tua ngo a to o Roki siamo mo ia o ngalu fu ngalu ngale tua e au kilani nei ile a foi ile
ekalesia o whaingoina o le The Miracle Church of Jesus Christ. Amen. Ia po le ekalesia o vavenga Iesu Kirisi. Ia ia ile tua whaftai i le avanoa. Amen. Ia mai a skako popo i le tonu. Mo le atu le ngang whaftaitele sunga fo i whawhiangainga wale whailoina fo i o lo swafa. Iu te iloe le toi tau whailoina le vaenga. Lau sila fia le toa tele o mamalu o tato watunu. Ia au na le atua o lo whapena o na tuintangi o lo. Ia walawa le tala ingo le tala lei o le malo le atua. Ai mātou tele i o i le pol kalame nei tai au le whaasa o lo tonga ma le wha malo longa. Ia ele lei lava o na iaisinga background like titi o le mātou whaaso. Ia wale ua link atu ma le mātou pol kalame nei. Pe a wala au mai le atua. Ia o le a ngai mua atu le sunga ia ROKENI. Sei sauno ia lau sunga le whawhea ngainga. Ina ua VALAAU le atua ai le io mai fo il nei mamao wa whaonga ina i le soifua ma le ola i mea alofa ai mai se o le au nanga i le lii. O le ase tausanga, o le ase taimi na whapena o na walawina i le atua i lana whi malana ngā luenga. Ia ai mai se foi o singa background lai titi o le soifuanga. Ia te iloa to te lai lato e sila fia le afioanga ma atua. Ia fia foi se mea sa tuputupo e le soifua. E le ifa pena o na VALAAU le atua fo i le soifua ma le ola ma le ngang whaaloalu. Ia, whaftaimo le whafsili. O ua e te sa o nei o mātua ia o se utamao o sa fotu lo tupuanga. Ia ma a o se ono tina o se utamao loto whanga sa fata. Ia o sa fotu sa vai ma loto whanga sa fata. Ia a o ona o tupua e ma o wola e 𝚟𝚑𝚎𝚘 i pitun u 𝚟𝚑𝚎𝚘 ia ona ole nu leo se utina ia ma vailo palauli ia vailo palauli ia ainga leo o se utina i vailo palauli ia ai no o tupua e 𝚟𝚑𝚎 ia ma a onga e lava ia se ia o lava ina ia mai na taimi ia i lo tupua ia o o tele al falo fifiau ia tati no fo le falo fifiau ma ta faife au fifi au nava i taimi le 𝚟𝚑𝚎𝚘𝚒 ia ina no tuputupa e ai ma o ina ia une 𝚟𝚑𝚎𝚘𝚒 e se ia una familia foi ma anga i mai upolu ia ma o ina ilo langa i la onga 𝚟𝚑𝚎 wo se le ia ai sa uno fola ve faife au e se anko sa uno foi o ina sa train ilo o langa au na i le atua i tu tono le 𝚟𝚑𝚎𝚘𝚒 ia i tu tono le lotoa faife au mo le sefulu tausanga sa matou mafuta ai ia ma avea ia o se atali o fifi au ia ma o ina sa o ina ilo o langa e whatino ino me uma sa o observer ina i me uma lava sa o wanga i mai piula i stasio o tofine ia ma o tausonga teine sa nofo la o piula ia ma o au mau i piula mo staimi ele umitele pea ma se lua tausanga pea ia o ina sa o mafutai ia ma tele o langa tono le lotoa i fale ula na le ofisa fifi au ia na utoi me ilo le vai tele lo fanua na o matua le afe i vase na o mai ale fa ofa ia mai teme le vas fulu ia i vatasi valelia fa penale ai va lua i va tolu ia o talia lo Yesu ia o talia Yesu tau tam fai fole le fa apu o tu fam talanga no tatu time talia o Yesu le afe slau i vasu matolu masino februari le salo no lu februari ia i va fa ia ma fai po ma se to lu pe ona nei ia i va lima i va ono fai fia ia i va tolu na o fa ono nai i va fa i va lima i va ono fai fia ia na fai mai tofi fai fia ia te o le afe slau fai ungo le afe slau i va lima i le afe slau i va ono ia ona o anga i lole tausi le kadisi e fangaloa o nasa amatai la o nanga me tau fa fai fia ia i va ono i fitu i valu i va iwa lua afe matasi sa o me e mai loi vai tele ia ma o nai loa i le vaingo au talvou se o matou fo i mtanga luanga i Samoa ia au talvou ma sa iai ia o inala sa o nai ma vai au talvou o no o me ilo lea o na ia ua ia istasio o na le tua ia ua ia vai au talvou ia o malue lo i lalo o i tua o fifi au sa fai mo ta ma fa nga na taimi mai le lua fe matasi
Ia o ngalua loa pe ona silfia i le sunga i le au ona ia tūlua. Le tūlua o sa tūlu mafono ia peti, tau peti. O le whaifi au nā sa o ona i mai le lua afe maritas. Ia ma o ngalua i lava i le servi lalo le taita inga si au ona na. Ia se o mai le lua afe suvaru, lua afe maritasi. Ai toi valauina lo ma ua. Ia mate a mate ngā lua ngai no whari e pei ona i te minei. Ia mai le lua afe sumarvalu. Se o mai le tausanga nei. Ia pe o se tau taratala tule o leo langa unu fo i mai nā taimi ia mai le lua afe matasi sa o survey. Ia te leo nā taimi sa trainer. Ia oe fo i ere ngana whawhai a onga fo ilele. Something are taught, something are caught. Ia e mea ta te mau mai whaleo. E fo i mea ta te tau fia mai la tau unanga mo ta observer i lalo lestaita. Ia mo ta au ona i ma le loto maulalu ma le loto fia fia. Ia o nā e tō mai fo isi whamanu i anga le atua. Ia le alau pe ua, whaanga fo i le ola le nei taimi. Ia i le vaenga pe ona au ona i le atua ia. O mai nei taimi e lua fe lua whāne o tatu iai. Whawhitai mo le wanoa. Ia le atua, ma lo whawhitai lau sunga whawhenga. I utali ngai fia longo fo i nei tai au. Whalongo longo fo i mal tutoa i le tala anga o le soifuanga. Ia ma se fo i o le neima maua whaonga ina i le atua le soifuanga le ola. Ia i ale atua ono o lo whaifo i ma wainga ia te i mātou. Ia le e ua a matau nanga i ngai atu i lunga o le whi au malanga luenga. Ia e le whai ngofie, e te le se taimi sa au nai, te le se taimi sa tau tua ai. Ia le ua wha e ina e le atua. Ia le mai tau atu e telefoni, e di lana whanga o lau sunga le whawhianga. Ai o mai moa mai se sa whata po se sa tupai te atu lou a fio anga. Ia manisi, ia sa fotu pa lauli, ia o le tamo le motu. Ai whaftai fo i leli, ono le sa tau anga ia tuwhe sidi, a le sa ta ua lau sunga le whawhianga. Inga ia nai ta mawha i whe au, sa whapena ona au na ia i la tau taita inga. Ia le aua mawhai fo i ona whaia le tua le au nanga. Mo le atoile nganga whaftai tele. Ia ona o le whaonga ina fo i o le soifua ma le ola i le wala au le li. Ia le tele ta ua pasta po se teine whea le te whai poi po. Ia e peto fia whaina i o walo. Wale nganga whaalo alo. Ia whaftai mo le awanoa o sio uto o lua ia o Hatesa ia o le tamaitai o le evalo na afioanga ia ma wawai whale a lili o tasi o sio na i tū ia pe o si tamaitai na leua ma nonofo nei ia o lo ma ngā lua ma whai ma so sani le ngā lua ngā le atua o Hatesa lo na ingoa ia ma nu leo eva ia ma wawai whale a lili ia ma poutasi fo i whale a lili ma le ngā wharoan Pai len mānai a leua manino fo ia nei tū o le tatu o nanga ma maori me ngai au mai ia au bela si usenga lea Peo si usenga lea sa nofo ai ia ma futa i le lotu ia peo ina lea wa au mai sa o e le tū o tangata e whitau i mōla na ngā ruanga ia vi ele li Ia masalo sau sistemi fai se ma fatal noanga ma le sunga ya rookies. Ia e o le ua a matona tau poe mai singa background like teacher fai fea. Langa e le te fa ngai le tu le langa tala voa fai fo e mai mo ma le tai au. Ia o le fa ngai no tato le. Ia e ala mai lau au nanga e ala mai lau tau tua. Ia e mo le tole nga fa tai telefo i le au na le. Ia o no le moli mawina fo i o le soifuanga na soifua mai e whalong long fui matoto ia le pesa tele al taimi o au na le tui whalo fai fe au sa o kala le skoing sa va pia i fai fe au ka ke mangoni fai fe au a fai nongi o leo lai o toi le ola le si tangata ia e uilea whaftai tele lau sunga whawhia ngainga ia mo le background le neiva hengo tae au te lo le la tatou tal me whaasolo o maa ua ma le sunga yaruki o maa ua le hostinga tatou pokalam wai pei o le VALAAU atu fo ima i lau sunga whawhia ngainga ia ona o le nei mea lofo whao ngaina i fo il tino keriso ia o le whaasalo toina ma le whaamalolonga le atua La se langona ia te oe lau sunga whawhianga inga ROKENI tu lau suafa. Ia i le ulua i taimi no wa a mata ona whaonga ina e le tua ma activate le tua le mea lofa wai atal tonunga. Ia
e le I a mata mai loa, a mata ona wha me alo whaina e le atua. Ia le pe ona whai sau noanga, e au ngā fo I au na le atua, me se mātou le ua tu lai mai fo I le au malanga luenga, manisi o tala wau. E ia tali tonunga, e te le fo I se wha soa lau sunga. Ia au wale, wha o ngā ina o lea, me alo wha malanga wha aloa. Ok, whaftai mo whafsili, o le vaenga le o le whamalo longa ua lewana ngā lala I elo loto. Ona o ta wawa ai, ua whaia si lewa, masalo o le vaiteimi lava whatau whaolaina ia Februari afe se lau iwa tolu. O inana a mata na iei le mele ilo loto, ta te mana o mia, lota ta talo se tangata ai malo lo. O le afe se lau iwa whala, na o mai ai, na o mai ai, manatua whai poi po afe se lau iwa wha ia Januari. Ia e Februari mati a pelila, o mai loa. Ia o lere I aise taimi o le mamaftanga maloto o lua, o lea whatua umur whapoiponga le iwa wha, ia Februari, o ia Januari la so iwan ma whaira ma whapoiponga. A e Februari mati a perila, o mai loa, maolo whal mai. Matu whal mai e whamerfo mai e tea, ua maua lunga lo toto, ua maua lunga lo suka. Ua o suka o toto maua lunga. O na mai le fo mai o le talavai ma au mai whatonunga ua telefoi me ai ua whautu ina e o nā teimi. Sa ilti ngai lo loto, o na lo uma whau a uia o la ulea mindset. E nao tangata na popo a vole le a fia mai lo toto maurunga marisuka. A leo ula vea, ia e tano merfo mai le ai o me ai a pe o me ia sa a fia ai. Ia te lei o talavai na mai fo mai o te alo e whai talavai. Ia o le masina o perila, to mailan masina o me, a to siakia o le masino uni. A o to le masino uni o fa popo pe fa titi o le amo na se siftu na inga pe au mai nisi talavai ia pe tu ulo e fua ile pe a manuia fua la o mai masino perila. Ta tau na o ngalu e tuai masino me ia o tu ia uni le ila appointment ia o yese swinga. Ona o saulole o le whafonga mailanga pa ia. Ona o saulole whafo mai whan mai tuai vole tātou se ia Yesu ia. O saulole o tango numi le tana vaile ai tuu le la pisi. Ia o saulo mata no malo tō lua maa mai whafo. O whai atu lolea. O te le mana o i le mea lea. Ai o te mana o i le whamalo longa lea tua. O le masina a tō lao me. Man tō o perila le na whaisiaki le. O masina la o me, a uma me, ma te o ia uni, masina la o me, o le masina a toa na ma ana pongi malo tōlua. Ma ana pongi ia me, ia o tula ia uni na ua toi o le aso le poi. Ma toi o lo lea, ma tu lo la ia le fo mai ia o mantula, o siaki ngawa, na siaki o fo ma intia, sa ia na teimi. Ia a le masina la leo o uni leo ma au tune le appointment. O siaki o fo mai palang. A mai le o faila, so mai le o pepa ti tiro i fo mai lea, o fa mau fo mai taluai, ma le aso nei o le appointment. Ia siaki lo leo ha. Fai o siaki nga mea lavo. O le me matautia, na matua i fiu fo mai le siaki lo ma. Ia nai ua na alu fo mai, pe ama se 5 minute tanu na alu a vai atu. O mai si fo mai Dr. Samoa tōlua. O mai lona ele o nei fo mai matutala noa, ia whena nui ma pālangi, ia matuolo le si spotu to siaki ia. Ia vāne lava le whawhonganga, rau whawhonganga Samoa ma tato pāanga mai mo mai. Ia wa talai fole le o fua, ai siaki solo mwhalongoa au ave whai tui lo toto ma ave. Ia whai ala si umi. Ia toi fo i mai lolo pālangi lea ma toi olo na ofisa. O le tala lea fo mai ni whai mai etia. Ele aiso ma. Ia o inala na o aluane lo i fafo o olu ese mai poto foma. Wa umamata noanga mal foma. Na o tu vai lo i fafo mai outpatient sa whaisia kingale. Ia whai atu pe o le paipakia ulo i mata makua ia o kangia. Wa o tangi mo o whawhitai atu i le atua, e le o i loa le foma. E iei mele na tupu masina o me. Sa o VALAAU i le atua, mo o ana pongi mo o tatalo, mo o tu watu i le atua le suka ma le toto maununga. Ia, mai le nā taimi le afe fsalau i wa wha.
i le masino i uni. Le ua lua afe lua wha. E le o toi o mai lava le mai le lopo whea moana sau ua maa ngoto i e le suka ma le toto mawalunga. Ai o le ngai o inga le sa o whaia le afe se lau iwa tolu, afe se lau iwa wha, i le masina o uni. Ia, i le masina o me, a perila o maila talavai, masina o me, wha atino le ngaluenga le lumo o le atua, masina o uni to e whaile appointment. O le me marie, o vavai atu fo mai le, na o le tilo e o wha maunga pe ilu le ulu, ma tilo mai a tia. Ia e whai ula na talavai pia, e le aiso ma. Le ala o lua whelua whale nei. O le masina nte nei na to e sia kelo o toto malo o suka, ina ua tapena fo i la u malanga o te alu tutuila e eile ngā luenga o te alua e whaatino ngā luenga le tutuila. Pe ila o ina le na to e sia kelo o suka malo o toto mawalunga fo i male toto. Pe wha mole li poti al fo mai mo wawa sui fo i me tutuila. E whaile li poti al fo mai, whaile li poti al leo. O la o alunga la le sia kela i al fo mai. Na to sia kelo toto male suka. Pa leni lele. Mai le afe se lau i wa lua afe lua wha. Ia leo o tous fulu tausanga. O te leo to e suka pe toto maulunga. A whai foi lao mai mo mai se tangata o la e whelua i mare suka, toto maulunga. Ia o ina leo o mori mau atu. O le amatanga le na lu ia ilo loto. Ma o manatua sa ili ngā lala ilo loto te fia mana o la vai. I ngā luenga lea o te mana o te tatalo se tangata. Ai malolo. Lea lana mua ia tia. Au iei fo ila se suka mas toto maulunga o whafonga mai pokalame nei. E le whainga tase mei lea tua. Ia o taimina. E le matua tele leo langa o lai pepe leo lai lea li. O na sa o whaola ina ia whepuaru leiva to. Whai poi a januari leiva wha. Ai mai masino a perila leiva whala. Me iuni. Wha malo loa o le atua e o me le aso nei. Wa le to se suka, le to se toto mawalunga. Ia, ona sau ai lava lea le afe se lawi wa whane na wha malo loa ia o le atua. Sa ia o mai lisi mea la po ana ve lua afe malefa. Lua afe malefa na ula vea le tavale. Na afia la lo fatu. To ia afia lo tua. O le afianga la lo tua fai asi tele ona o le whainga o le sui le palapa i le pelvisoa na fai wha atafo mai ua stretch fo le ua me ua ua toi titi lava motu le likamenti le lo vai ia ona lea o ngalo lea pe ua lusi fo le ua le mwhainas na toi savani mua le mwhai o lesi la vai ia tu lou lava o lo o le lei au lesi vai ua te le vai mai la te tununga foma e ta otoa e ta oto e toi tutu mai lalo le likamenti leo le vai ina ia toi fo i mesa ia a la uva vai atu faata e le se poto fo mai fainu fai mele ia ona o failo le fo mai emali o te le ta oto a fai mel fo mai e awana i complain ala to pe fa pe is fa fita uli mastula ho me ta ia no faile ele ai au mai e re fataria ma fo folo ma o saulo lea toi fa tepa lo ma fo faule afe se la uiva fa ile men fa malo loa ia o le atua le suka ma le toto mawalunga le wa tupu mele e te o le lua fe ma le fa ia ona o VALAAU lo le atua ma o tamu fai fa malo longa o lo tua ile o sui le palapa le pervisi le o te le fai ia lua afe ma le fa sa o tua i le upo le atua mana tua le ua vavala mai ma ua tele fo ia a fionga le atua fa tau fa malolong le ua o ia ilo uloa mai nai lo le iwa fa le fa to fa o ina le ua tolua ana o tua ilo fa tua ilo mo le ala ua tua mai ulum a fai na fa maloloa o le atua ma le suka ma le toto mawulunga i le a fe se lau iwa fa masino o yuni ta tau fo ina fa maloloa o le atua le lua fe ma le fa le o inala le no tu mai a o le upu le nei na o mai o te tu ai o tu al folfolanga le atua e fa apea i le vaenga muli lava o le e sotos fulu lima o le fai polusu mo le fai mai awa o Jehova o le na te fa maloloina oi o inala le no tu ai loa mo tau mawhai e loa lua afe ma le whana tu lai mai whavlan
fato a malo lo ma to to malo longo o lo tu le i le lua afes fuluono mai le lua afe ma le fa anga i le lua afes fuluono o le periota le na o fatu tua i le tua pe sa au ti nga ina o le ato nga ti nga no ti nga ina o tua wa me moni la fa no ti nga ina te ele mfai no foi lunga ele mfai no puno a o foi no moi le po malama tai au e whainga tāno no foi lunga. O te o lava se tau wawa i se meo te pipi i ai no tam whaino tūla i lunga. A whai foi whai aumanga ruanga le to ato tola wha longo i lo malus. Ai o te longo lava i lo utu. Ai na o tu e le suia lo loto mai le upu le atua. Le ala na mai le lua afe ma le wha. Se ai o mai i le lua fsuron ai hio lo tu ai le atua. Le ala i le te minei. Le ua lua afe lua wha. E le ima se whai longa i loa, no la vestava. O lo fatu fo i wao te mi umau, o te mānawa i tonu, wha longa tu le, i le tū le o lo fatu. O le matua i ti ngā. Ia ua i fo i a whianga tusa ma le whaalawe sa tupu. Ai na o tua i le upua le atua. Lua afe sfulu ono. Matua i o te ia le mou atu, matua le aia masemea. I lo fatu, wa le o toi ti ngā, o lo utua, o matua toe fo ia toe whainga luanga masan. Pe o nei vaenga te tele ia na mata mai ai. Lua afes fulu ono wha amalo loia o le atua. Mai le afianga le tāwara. Lua afes fulu fitus fulu varsu liva. Ai o la vea lo i le liva. Le angalo liva. I le masina o me. I le lua afes fulu liva. Ia le angalo liva. Ia same time. Na siake o fo mai ua sama le siama i lo toto. I le susu engana fo mai na ia na taimi. Ia ua sei sauri mai fo mai te au vai mai sauri e le se me ua le stong fiti mo oe o le mai ate. O ua afia. Na fai mai lo fo mai o la velo uliva. Ua taimi na ua sa sama fo yo mata. Ia ki mai mori e fo mai si fo mai o i soli vai mai ia ua afia lo wate. Afia lo uliva. O sa sama o mata e o lo tino o wal temina o le to ia mase me ai monongi o tius o suati ese o koko o lava kofe mailo ato o le ai lava mase me tau vai to monongi o se me tau me ai o le to ia mase me ai monongi mail masina o me iuni i ulai au kuso o masina le anga ia i lo o langa au ona i le atua i le launga e tai mai a oe e se o to lua le pule la. E tai le mwhaino sa wali nawa. Ia, o lo uleo, se o ta mai leo o la unga le 3 minute, 5 minute, 5 minute, to e tai a utua e se o to lua ia mawhata oto ai. Ai le malo lo vai ane le pa ia o le au mai moa e le malo lo le vaume te suati te mi uma. Ia e le ini me ai o ia. I le taimile nā, whai mai fo mai ia te au le stong fit, mai mo meo pēna dos fo ia, mai ia watu nā au pēna kolo ia, so swangi fo ia oi nei vaenga o tinga. Ia wale eise mea, wale eise wha moi, ua tala noa mai lo ma fau, ma wha manatu mai lo ma fau, tangata umor mato nuu na mali liu uma le mai lea, o le leanga o le liwa. Ia o whai mai lo ma fau, o le a e o fo ia, o le a e o ti fo, fa pe fo yo na fe o tiu tangata uma na afio la to liva. Ia a o aula, ele ngata na afia le liva, a to ya lumar siama le toto, o le tala fo a tau siama le o fai ai tu lo. Ia wa umalo mo i mane neila lo lang. Le ala o sau lo fane, ua le ai se tonga fitia fo ai o tu lo le upo le atua. Hallelujah. O le maulea, na o tu oi. Fata o toi fa. Amen. Fai o boi lus fulu. Ile lus umalua. Ielele. O lo ia ile mau fa pea. The word of God is a medicine. Fai mai fai po lus umalua. A mau ar tangata. E mau a ia le ola. To e malo lo oi lo na tino ato. O le mau la le na tu oi o luma. Ma le mau lo na lua. Tu se a Paulo e karisia konito lo fa pe mai. O folanga uma a le atua. Wa uma na io ia i le atua.
ua a mene ia ile atua. O lo na winga. So o se forfolanga ua au mai ele atua. Ua umana pasi mai ele atua, ua umana stamp ele atua, ua umana say yes ele atua, ua umana say amen ele atua. Na olo ta tangua iai ma le whatutua. O le maula lea, o le upo le atua, o le vaila au au ngā. A maua le tangata mea ia, le awhionga le atua. E maua ia le ola. Toi malo loa ilo le tino atua. Mawai mai se matu au lotu, ua whatu maa matua i whane tonu lau. Ia aina o tu i le upo le atua. Maulo na lua, o le fesilia le atua sa whaia Abraham. I le keneses fulu valu whaipasu wha. Whapea mai fesilina. E iai ea se mea e whaingatā ia iova. Na tali ai lo uloto. Tali ai lo uloto. Na ou loa le se mea whaingatā ia le atua. A whain whaamalo loa ule atua ma le suka ma toto maulunga le iwa wha. Whaamalo loa u ina ua la vele ta vale lua hafes fulu onu. Le ua sau lesi os whainga lea. O te tu le suia lo uloto le upo le atua. Ia o le maula na o tu e lava. Ma o tau tala i le ola ia te au lava ia. Na o tau tala i le ola ia te au lava ia. O te tai au se o to lua i lunga o sing fo le mulu ai mata si tu lou. O lunga e o ia ista mai wha ata. O te tua i luma. Ma o tau tala i le uata. Ma o whai le uata. Ua e malo lo suafo Yesu. Ia toi tai mai ia. Mai le nā taimi. Tua i o se vai taimi le anga nai lo uolanga. Ona o le leanga o le mai na o su whaia ia. Na o tu ai pea, ti ngāna o whanonga o te le tuar fos whare mai. O na rofai mai fo mai, sorry o le stong fit, au pena tōsa ngā e watu soswan. O tu le upo le atua. Upo le atua, o ma fau nā teimi. I le salamo se lau mal fitu whai upo lusifuru. Whai mau au ina atu lana fionga wha malo lo ai. I lato, ma lave ina tangata mai lo lato malai. O ulo ma fau. O le upula le atua. E lave ea ia umai le malai. O la malai. Lave ea ia umai le oti. Masino me iuni ulai au kuso. O masina ia na motue utatia tia. Le aise me ai e sao. Le aise vai e sao. La unga le 5 minute le au lotu. E ta ia u. Motua i o lo uleo wa vai. Mo fa le tonu. Ai na o ma fau ai le upo le atua. Meditate le upo le atua. Ma o inale no tu ai, no tu lungo forfolanga. Forfolanga le atua. Fa maoni. Fa unga la au kuso. Ai o fa longo ina lo saulo malos. Saulo malos. O fa longo atu o komekia saulo malos. Wa matan to e fo i mai o fa longo na wa matan o fa longo atu o to e fia inu. O matano ulango na ina o toi fia ai o inala. O maila wa au kuso. Wa toi recover. E lua va yaso. Mulmuriane. Ai faali mai lole atua i atia. Upu nei na fai mai le atua i atia. Tango ea o hao le fa malo longa i tangata. Tango ya o hao wha malo longa i tangata. Mole mamano o tatou au mai mo. O ina na o wa o ina i wha malo longa. Na o sta i men wha mai nia tueta. Tango e o wha mamalamo e wha malo longa i tangata. O ina na a mata i lona o series. A mata i lona series o le healing. Mai le lua hafes fulu iwa. O lo i lunga o le page o le akape. Ia, talua i ono tele o onga i te fiu e sua o mamawa i tua. Ai lo ye lu o inana a mata ile series ile o healing e o lo na fa wi ile series ile sessions full montos full to ai a mata lo na nga ia tutangata e mana o bia fa malolo o le mea lava la le na mai le tu te fa mam la fa malo o le mea lava na o te fa ye tangata e watu ele fa mai le tu te tango lo fa malolo tangata ai paula vale o le men fa mai tango e fa a o fa malolo tangata. O lea o ina la leo wha malo longa ma whai tuari series i lunga o penga ta whailang. Na afu ai no watu tangata i wha malo longa. O le mai mua na a watu wha malo longa. O le teine tite se furu tasi tausanga. Ua tuu maunu o le ahauti.
na fai mai le ainga cha e le mai le mai fa malolo o fa o au mai o lo ma fo ai peti ngale ulu peti ngal manava pe fiva pe o la toinga ava tu le mai wa ali mai me papa e mata wa tu maunu fo le lo le out o le mai mo mua na o ina ia ule atua ina ia aone ia ufefe fa sanga i se mai Hallelujah. ono le mai mua le lo o langa au na mai le fia tau sanga fa toa fa sanga le se mai le vatu le out wa tu maunu le mai ia o tango lo le fai tatalo fa malolo o apply ele upo le atua fa tolu ana utau tala swafa Yesu si i lo le mai le ave fa le lotu o fai atu siontina sau si i lau tama au e te fefe si i lau tama e si i ala tina le lan tama o la tu maunu la foile o maunu to maunu a ia ngau na leu ia ala fai lo le worship e le foi so popole tangata uma ia o tono le lotu le ma se le pe o tonga me fole o tumu mai lo lo fi mai le ai o tu wa o ina fo tangata lotu ina ia mamala mai me fa pe Amen. fai ale o matu praise and worship ai si tinale si ana tama ala tu maunu lava mangau na no no Samoa e umane praise and worship o moel maile o moe tu fai le la unga lai moe tu ua le lotu lai moe umal matu to na ilai moe e ala ele maile o le a ta lotu afiafi ala e lava alu lo siontina olo o inala na o ina ya o le tu o te le fefe se ma o a e ia ila isi mai o nga i tua mai o ele o to e fefe la o va aise mai aise ua o ina ya o le tu o te le ilo ele i fai mai le tu le tu e ta o tanga fa malo lo se mai ai fai mai le tu tanga o fa malo lo o mai umala va mai i lumo fa malo lo o te tango fa mal malama ye le upo le tu o le upu le na o le fuala au le mo le mai o le tele la mai la vava ai e fa mala malama tu lava le upo le tu e fa tau fa malolo ma malolo tu ai la e le se tatalo e fai ai e uma tu lava le upu ma malolo tu ai lava e ona o le upo le tu o le fuala au mai tu se fa o to le upo le tu o le fuala au o le medicine o le fuala au le mo so stangat a mawala tangata le fuala au le upo le tu e maua ia le ola toi malo lo ilo na tino ato e pe o sa u tartala tu le mo tu sa male fa fesili i la sunga ni vai no ta hau Tai lau sunga fa fe mai no moli mau matango fi tai loa ele la valtato taimi o le ua wavala mai le moli mau fo nei tai au ia wale fa fonga Samoa me se lava tama mataine tupulanga tala vou ia o le ki were lea sa whalongolongo toi le waunga le tua nei tae au o le ngā lala ia le fuisata ua e le au na le tua e le ngā luenga ngā whai ia ai le i tuna atula le wano le sunga i whengainga ia ruki mo sanga fisili e pei o le vaenga le le fia toi a watu i se wha fisili lau sunga wha whengainga mo le malamalama anga nei alo mo whanau po le ala le ngaluenga le sa e whai awa le mai tau atu. Iwa whai luafe ma le whaas fulu tausanga. Luafe ma le whai luafe sfulu ma le ono se fulu lua tausanga. O le matua i te leo le tausanga. A o wha maoni la wale atua i le whaunga ina fo i ma le alofangia e le atua o lau sunga le whawhenga. I lana fionga ma le mea lufa. Pei o le, sa wau lea toi whaafsilia tono le sa ta e ilenga luenga sa e whaia il masina le o mei. E le o ia yungi wha malolo ina. Ia ona to atulo leo le wano le sunga whaafenga. E whaaftaimo le whaafsili. O le ngā luenga le sa o ta ua masina o mei. I le awhisano i wha. O le anapongi ma le tatalo. Amen. O la anapongi sa whai ma umo se o tōlua. E ana pongi le tino le ai le upo le atua. O le tua sai ai le uloto le ngā lala fole le tafia tatalo ai se mai ai manolo. A o ina le upo le atua. O le lau a mata mai o le mai le no mai suka mata tumaununga. Sa ua na pongi. O le ana pongi
ia ana pongi masina ato fo le o ana pongi masina ato ai ana pongi nei le ono taiao tatala le ono le fiaf to o le siaso tata ana pongi le ono taiao tatala le ono le fiaf a ona i tula uma ai le upo le tu sai le ana pongi lo uanganga ana pongi lo utino mai me ai le ana pongi lo uanganga ai lo uanganga le upo le tu pe o le sile vaenga ta ua me ana pongi ona tele tangata ana pongi fo ilato ai ana pongi le tino to ana pongi male nganga wole ai male nganga ai ole ana pongi ai sa o fatino ina ele ana pongi lo uanganga ana pongi lo utino mai le me ai a ua faa nolo ua nganga ai le upo le tua. Ngā luenga na sa fai, o le su le fionga le tua. I nei me pe ale me o wha malolonga, pe yeini me so sari me yei le ulo mai le o te. Ia na usa ili ai mo usu ai. Le ala ua mauai so manatu. Ona o le nā taimina yei le ngā lalana. Ona o le fota o wha ina le iwa tonu. Aiva faya perila tu la imail mailea ma sino me na usa ile lola na upu na auto tuli matatalo ma fatawa na watu ile tu wai moni sa o ina o ile kalesia sa o yai ai wo ese maile mele wo o ya cha ona le wo te mo muole na fa longa fa malo longa ila unga fa fial ia le ala una usa ile lo ola na pongi la sa o fai sa o ai le upu le tu so su ele fionga le li au mai mau fa tau fa malo longa a mai se fuala au mai le upo le tua e fe tau lo suka ma le toto mavulunga ia le ngaluenga na sa fai mai le na masina fa malo lo na u le tua ile iva fa ile masina o me ia masina o yuni ia lua afe ma le fa lua afe surun o le upu le tua ma le upu le na o tau talai ele fata otos fulu valu lusu mantas o le otima le ola lo o le pule le launo faiva o le na mea sa o apply ala vale sa o no foma apply le upule le atua lo tua ma lo fatu sa o tautala le ola i lunga ia tia tautala lo tua sa o tautala lo tua sa o tautala lo tua wa malo lo fatu wa malo lo ona o le launo faiva ye le ola e sa o e fafo le ola fatasi male upo le tu o ti tangwa ko mai mau fa ma e apply lo fatu apply lo tu apply ale fala au le ona o fala au fa ma a ona ya lo mai e mai fatu nunga ta i lua tu la mai no ta i ono tu la mai no e tau ma fai ala tangata mai ina ia tausi tu la nei ina ia aua nei misi a to le ono tu la ia inu lo le fala au fai tau mai ele si ono tu la to inu le fala au a fala au le o fala au na a ona na ova e ova to sai oi a te lo fala au le ele fai longa ina sei tu la inu wa ele fai longa ina sei tu la e so se teimi a te tango i fala au le o le upu le tu o lo ia ile ola i to tonu fai mai a mau a tangata mau o ne sila le va nga ta ona ufaya na osa ili masu e fa ta tau lava e fa malolo e lisi me matau tia pasta Michael na tupo te milia o na ua mamau te le tua o se o atari ilo na lua na fa nau mai le lua afe manatas fa nau mai ua hoti fa nau mai lo o atari ilo lua afe manatas ua hoti ia au na le afianga o se o to lua sa iai na la vea fo ia le afianga suka martoto maulunga o le tala la fo mai sa fai te mina fai mai ale ta oto lo to lua ale fai se fai ngai va veina ese pepe ale otil pepe e otil lo to lu ia e fai mai na tala lua fe maltas ale wa umana na o fa manuia mai le tu le fe se la wi va fa amen lua fe maltas e fa na wala se o fa puputala na ola se o to lu le o tarile ai fa na mai o tia ta mai titi wale ta fatu wale manava wa fiu fo mai fai la tong fiti fiu o tau fai wale ola la a amilo le fo mai to lau o le doctor ngo ya semo semo fa penalo na swafa o le to lau pe o le master na i fa fita au le tau tamati ya la tu fo mai wale fo sana me fai ia ona fai mai lo fo mai se mato watu le tule wale fai lo mai fo mai me le tu ona lo fai le to lu le ta oto mo
e alu fo mai mal pepe fa mai lo tolu o fe wa ave se otam o va la ave so son moenga o ma mulu atu le upule lo ngotu o tele fa yatu o fa le tonu tam ai no fa yatu la ave so son moenga kua i le ai ma so fefe le ai ma so popole ono le o fo i mai o fa manui ai le tuet pe ama se furu suli minute tan no fo ma ai tu lo si i mai fo ma il pepe le ma ata sa lola ia le au mai fa mai vi ia le li o ola ta o le aso na so o ni sa wo doctor fa mai o le alu te ale la fa tali le nurse le sa u mal pepe sa lo si lo motu le nurse fa mai sa le ta tauna lu te ona le te va tu fa mo monga e toto mo lunga o e tinato e suka a o le pepe o le mo la ve fa mo monga full minute talu not e le manava le tata fa tauna tu pepe fa a lo fa mai doctor te lu te fa tu ia mani ia la fa ia me fina ngalo mai le temina na lu fa matas le fa fonga ta to mai mo mo fo lu sunga fa fenga le o lu a fe lu fa o lu as fu tolu tau sanga o ta mai titi na lo o tali ina e le to ma ele ai ma se mai into la ve ai mai lava le luafe mai lava luafe ma tasi fa malo longa le tu mai le pepe na o malo si fa malo longa le tu le o luafe luafa ele to ma ele to ta otto se ma ele tau li ai ko nga me folo fulu me fa penga wa ele ngi mai nga me ka kele ka uanga me ngi mai mo ka mai sangus fa lawa me nga lu mo le tu ia mo me fa sala ve ele ngi mai mo ko ka kia o le ma fa nga yo pe o tu langa na e wa o ina o le tu el o teleto e fefe va ai se ma ai e o mai le lua fe fu ono o fa malo lo o le tu me na ai mai lo o tali lima tau sanga lo o tali ilo na fa ai afia lolo na appendix ia o tangi o tamititi la titi e fai mai tina manga tina o ka fofo ti ngal manava ia wa vai aso ato ave fofo le staula se fo le fofo manava a mai vai manava le ai o mai lo le i fa o tinga ina ave lo fo mai fa mai fo ma wa afia lo na appendix ma le tala le fo mai fa mai talo sia ai le pa a vatu fo mai i fa mai moto otua ai fa sia king fa mai fo mai wa pa le appendix o te le afia ngol tam a mai lo tali o le ata o ta tonga la fa mai fo mai e ta oto e ta tala lunga le fata e tau lalo lo na ona tu lo la ai se fo fulu marsia o fa atu fo mai mali a wa fa na ta tonga fa mai okay le la ta auto per pito le ta auto masani la vai la loi fole ona e ta tala pito na ai tipi mai la ve ese mai le appendix le fa le to ia na failo ta tonga na a mai le o le appendix le ti lo ile afianga o te le wa masai tu lo la wa nanga ia mai la va te min ta auto le o tali ile le lima tau sanga le ele to e wa fula le manava ai le malo lo tangi le au ma le po o wa fufula lo no manafa sau lo le doctor fai mai o le ese tonga fiti lo watali ai paulu tonga fiti la fai o le atui ona tui lo le tau au lo otali moe lo watali fa mai le fo mai o le tui na e fa moe lo watali mo le valu tula ia tui lo le sitau au lo watali moe le valu tula to e ala mai tama titi o umar valu tula, to e tangi, to e tui tau au le valu tula, to e moe, umar ta tui tau au, ta tui ia me malului o na vai. Ai nao le ala mai, o le mena o tuku alu, o le to e moe tama titi tui, au a tangi lo fasolo atoa. Ar teimi na, lai malanga se o ta mafa le nganga i Australia. A wa ule tu ue ngā lua ngā le tu. O le asto na i fai mai se o to lua, alo e fai le lotu, nanga o ta ue le tu ue ngā lua. Pasta so leo te tala noa tui lo mafofau. Sa iei nate. Fai mai lo mafofau. O le alu ngā fai ngā loko ngai mai lo wakare. Ia te au foi. Se wakare koe fia la hunga foi o le mai la au ki lo wakare. Ia ai una ngona le ngā ngole le mai. Alu e fai lo. O lo atu lo le fai sauninga. Fai sauninga tu o lo tu lua le sa. O lo atu umma sauninga o fai atu la fai ngā luanga.
Tatalo mo David, wa o David la wa tali. Tatalo mo David ma na pongi tae au, a wha maulan pongi ne sulua. Tae au, tango le upo ne tua, o David u whale ton. O saulo i lo whale u whai atu lo whanau matua, ma uso ma la uso, le se uso la tito whai. Mana o mia tatu ana pongi uma tae au, o David u whale ton. A lela wanu whale ma. O na tu lele whale ma i pona sa. Na tu whale ma i pona sa, e whai mai sa utorua, saula si singa fo ma ena leila. Rala sta. Saua tokta whai mai. Sauri i wale stong fiti mo si o watali. A whai e te mana o si singa ingoinga. O le a whatau no upela ta tatala lunga lon whatawhata tau lalo lona ona. Ai fufulu mai le siama nai tutonu. Whawhena, whaparona winga whasi o tinga o tama lela whai nei. Lima tau sanga lela tatala atu lunga whatawhata ia na o iwi e umarota o tonga saini loha. Lona winga wale a yese whaawelawe tupu tam. E le aila se a fianga toi complain e ia wale o mali e whaailoa e lau sai. Whaatulea. Aua. Ano lana stala fo mai. Mai lo to lua. Wa uma nele si singa fo i doctors nei. Ai la ngai nurses ia fe avia ia faila fo mai. Wa o nei fo mai. Ai to li liu mai le nurse sau failo to lua. Fai mai ala le nurse, fai mai le nurse. Tina, le wa fa longo tala fo mai. Ai va ai oi. Se i vanga na le atua. O le tala la le nurse pe wo to build up poilo to lua. O alu watu lo lea. Whamatala mai le tala lea. Po le susa. Whai mai le foma. Se o le toru le fiafio le songfua. O le a whai ela tu sosoni. A ia o mali o te saini. Ai a watulo o tali e ta oto e ta tala mai lunga whata se ia fufulu mai siapa. Whai atu le ai. O te mali e alu lo o tali i whaapea. Nai lo le alu lo o tali i se tau tonga o tinga hainai. O le whaafonga mai le atu. Amen. Na o tuni to tono le toilet. Le restroom. Le toilet le whaonga e o iema. Na o tuni e nā le pōlasa. Loka le whai to toa. O tuni e o whai atu le atua. O la o tala le whai le atua. Le atua. O te mana o e ola David. Ia i loa e whaumai. E te mawhai e meo. Hallelujah. Te mana e ola David. Ia ino e whauma. E te mawhaia me uma. Paua nā lau tano whaile atu. Wau mawhau whaule ta tano a mose le whaile atu. Whalonga mai nei ai kupito o whasioti le nuu. O ai kupito mwhaitala e te le mawhaia na awe le nuu i o. O whaile atua le atua. Te mana e ola David. Ia ino e whauma e te mawhaia me uma. E whafonga le atua. Tae au la songa fua, na matiru tilo ma le lofa i se uatali. Saule fo mai fai mai, ua loule o ke sene, ua vave tātāno le fatu o whale tonu me uma. Le eise me fai, na le whala to tele au fo mai. Ma ua fo ia matinana, le matiru tilo atu le fai ma ua si ita matitile. O na wala tapa ia a tono tino. Amen. Ai no nofo, o mon fai na tala i le atua. Te mana o ola teve ia i loa fo mai, e te mawhaia me uma. Langa lau sau fo mai fai mai salvo le se me mawhai. Poho a tola sa, na sa saolo o tani ua le se wha moi moi. Amen. Aso ngā fua na so ai, mai le tae au na le matutu, ma tilo maloi mata ta mai titi. Tā le tasi na wauli o le so ngā fua, ai no foi lunga. Amen. No foi lunga lo watani. Na nofo ai lunga, tango ta sei e sementa sulu lo tino. Ai fai mai lan tana, dad, fia ai. Tango loa ave le vai sano le whaatau. Whawhanga lo te mina. Whaafua se ia. Wa venga le atu. Amen. Na uma na whawhanga, oso e lana mani moenga, oso lunga le wheelchair, le na watu ai. Vili lo whata milo le wheelchair. Tangata uma se to tonu ia e ofo. Tau fai toso e tua popuni kua i ofo wa alule wa ia so ato tangi ta matitini el tinga. Ma le tala fo mai la welo uma e mai tua oile me ua oie. Au wa ai mai ua vili le ua tia. E sa vale atu la le dokta le ai. Sa vale atu mana whaile. Sa vale atu e alu ilona office. Ai pe e maua e lana si umata le ta matitile.
toi li liu o tu alu atu afe o tono le mapotu. Tua I faisi umi o tūle fo mai malunu le ulu. O mea te tele nā I lo uolanga no wawai. Le awala le na o ui mai ai. Au te le alu ese ma le upo le tua. Sa ili le upo le tua ma su le upo le tua. I fata tau fa malolo. Le ala o mai le taimi le nei. O mai le aso le nei. Le anga I mai o so se tu I ngā mai. O le upo le atua. Ai se alanga o le upo le fuala au. O te le tu ina Yesu umana malama se mai. O te momolia I le upo le atua. E fata tau le fa malolonga. A tari tonu I el tangata mfatu o tua I el tangata. E maua tangata nā le ola. Toi malolo I luna tino ato. Pastor Mike, Pastor Loki. Waonga mai wala watu. Amen. Ai tua I el fuala au le fa inua o le upo le atua. Fo iwa malolo. E talia lo le tangata le fuala au lea. Malolo. Pe ona fai o la upule fai te lo mai. Pe ona fai le atua I a te au mana whanau. E fai a fo I le atua I a te oe. Pe e malia hinu le fuala au lea. O le upo le atua. Mana whanau mana. Amen. Amen. After I whasoa I lau sunga I whawhianga inga. Ia lau sunga Pastor Sa mua I se me te fia sau noa I tusa fo I mai whaasoa ni tae. Te ilo ni la tato fo lau ai wha ungale ngampa ia ni tae. Amala ngā whalua. Tai Pastor Mike. E tā ua le whanongonongo. Onga e tele na wā ia proof. O le mele o tala non sang wā I le sunga tā whenga. Ai nau siau tamai fisili a fo I le ongo tātou taimi. O le o tupu ma o whamau a titi. Tele mea loto ua. O whaia le tua. E peo na whamatatana. Ai, e lo umai tangata, whai tau tuspa ia, e lo umai tangata le mea tau whamalolonga. Amen. Ai, o le fisili. O le operation a le whamalolonga, pe o le tupu o le whamalolonga. O ani me e te tau unga. Pe na saunolo sunga. O le whaftaimo le whafasili. O le tupo le whamalolonga le tangata. O lona fia e talia le fuala aule. O le upo le. Hallelujah. Upo le tua. O nava I teimi I whamalolonga Yesua le istus po ia. Ai o le upu na mamuru atu le fofonga o le lie na talia fia tangata. Talia fia tangata. E pe o le tala lea o le ena whai Yesu. Pe la mareko iwa. Mareko iwa whai po lusu ma le tolu whai Yesu le il ta mao ta matiti le na mai. Whai me tala Yesu. A whai mwhaina e whātua tua. If you are able, all things are possible. O le mea le mo mori mai e Yesu. E le tala no Yesu na o le tangata le ua mai te milea. Ai na tala no Yesu whatau isi au ngā tūpulanga le ua o mai a tātou. Le ala le to yese Yesu le tino le te mile nei. Ai o le ola lavala na whetalenga. A whai mwhaina e whātutua. Whai mwhaina e whātutua. E ma whai e mea umalawa I le e whātutua. So o le tupula whamalolo. O le loto tangata po le ngango tangata ia I oi I le upo le atua. Ia talia lo na loto le upo le atua. Pe iei lava se kuka manongi lunga le lau. Ai ata musu lava talia ta te le talia ina. E le mawhaiona ta maua le tofo le lei pe le mawhaiona ta ona ta ilo le manongi le lei o kuka le. Se longa wata talia. Talia ma le loto fia. Talia ma le loto whaafetai. Le sila le vaenga tā ua le na tutupu whamaro. Awa o le me mali. E I tangata e o tutufatu upu manolo. E I tangata e tufatu upu. Na le teimia lea ai to e munmuni ane fo I to e fo I tuare ma I le tas. Ono le te lei o le mele. Ono le tātou te. Ai o le whaito to a lava e uru whane atu le upu o le atu. O le whaito to a fo I e uru whane atu le ma I le tangata. Wala uia lea tala e whaita ngata. Sickness is the enemy. E le o se asi e singa le atua. E le o se porkalame le atua. Ai o le porkalame le ti apolo ina ia a fia I tangata. A le porkalame le atua mo le tino tangata e malolo. So se tangata ala e mai. Tauna I le loto le ngā lala. I le fuala au. Pe au mai fuala au mai fo ma ia whatate tia I. O lai lungo la talau lau. A tale mana o ia I le se mea la tango e fuainu.
ia makamali ka ke mai ai pe e fa pe na fo le fala au le upo le tua pe ia la le upo le tua pe ilo uma tangata o le tua mamana ata le mana o ia le ase me mafai o loto lava e le fo las fa malo longa tu pe fo la o ngale mas no talo no tangata pe ilo uma tangata le tua mata utia mal fai va venga mal mamana ata le mana o ia le ase me tu le ase va venga le fu se mai malolo pe o Yesu la welo uma e malo tua o imanu o tua o ilono taimi mata utia o tua fa la tua Yesu fa malolo mai malolo ai la tu luna no pe fa le pe si pa va ai mai tangata le la tua Yesu ona to folo le tu stala fa mauna ona le mafai le ia ona fai ni va venga le fa pe o ma va ele mano Yesu ai ona le tangata Italia le o le tangata Italia le upule o sa vali atu lona no pe ala nete ale Italia tangata fa la aule ele se me la mano se fu io mai lo loto proof ma evidence o tar no to ia wa a fa mala hu tu nela no mai le anga o Italia fa la aule ia te lola ai ma o fa pe so anga ko inga mai fa pe wa ele singa se avatu o no taringa o la lo tau au o lo na isu o miolo na ulu o tele ai na inu mali e fala aule o le upole tu manolo o le tani la fisili o le fala au ale o le upu ale tua le ye le tu se fata oto medicine mapei o le upu ale tua o ina tu por fa malo longa le mali o loto tate tu ia fo fata ula i tu ia ili talo mata mai nefi fa mata mai fa pia ia ma tusi pa ia vile la ule ma fau na fai lunga tusi pa ia le tu ia mai ia talir fala aule lo ton mal fa tu mal fa silia tusi mal fa silia la sung mal fa lo ya sa no ia lo sung fa pe se si va en te fia sa no ia le i fa mai ai no ta tu po kala me li ga en ole se si va en ole ta o fa longo fo le wa e te le tangata mamala mai fa malolonga fa tu pa ia ai me pe le ka ole pe mene na ta ole upu totala la se ia fa tai mo fa silo le sina va ngata o so se ke usiano lava mo so stanga ta le lotu tas paole le me la ke le upu la ke ona o fa moninga tele tangata lo lotu atu fa manolo pe e fie ola upu le lu ia e fie tau tu le tu ono o le kalesia a ona por ata un tao me fai lo lotu e fai ya ona ma fau o me fai le tu por ata tele o tupe e su e a ona ma fau ia pe complain foi fa na va pe ma e so ia o me o le fai le tu a o mai lo le area le o me tau mai o le o lo le tu a o va pe amen o le si tu o fo o le tali lo va sili la le upu tangata e mana mi au ifo se ke usiano fa ola ina po so si tangata lotu e fa fonga mai mama ua mai po kala menei e mana au mia le upu ilo soifua ona o le upu o le fuala au lea le atua tau te iyo iai o lo fa mawina i le upu Yesu na fai ina ua watu le pela mamana au mia so swani fai maletala le pela a e fina ngalo ia a e loto ia tari pupu o Yesu lo fa pe mai o te loto ia o te loto ia mama lo so o fina ngalo la le tu o lona fina ngalo ia fa malo lo ina stanga tama ai o le tangata mai ia e mali e mana o miele upu lo soifu mana o miele o le ale o lo iyo ia o lo tari tonu ina o lo fa tu ina o le malia o lo loto e talia fala aule o le upu o le atua e uina leva aia le atua i o tato mataritina a e ioi i le upu le o le atua le na langa ola na upu o lo na fina ngalo le the word of God this is God's will for all of us o le fina ngalo le o le atua le ua ina na upu a e ioi la na upu o le upu la e mana o mia le upu i lo soifua mai au mai lo trust nga e tu ulunga le upo le atua fa mai le atua tu se mia I am ready to perform my words. I am watching over my word to perform it. Wa fia perform le atua tangata mai fa vlave o le fale to misi ete nga wa ilo le upo ete nau lo le upo ete ioi lo le upo
le te whātua tuolo le upu. Perform le atua lana upu lunga i atua. Peo tala le atua whaia i mia mo mosulu. I am watching over my word to perform it. O le te mata le whatau nuu la upu. O le pata le atua whatau nuu la nau. A le pata tātou. Au mai o tātou loto e tuu le upu. Ave ese mai tele fo forma. Ia fa pe fo te ua fa si mai se sia. A whaia na te ino fuala au whanma. Ia o fuala au le lenga e lengi. O le fina ngalo le tuna na le fai fo mai. A fa pe o ngai usau lau makalafi po. Ia po ma fau ke alu sa mo tong no pase se te alu sa mo ko mal pele ala vai ngala. Ia mani elo fina ngalo si le tu na tu pe tong elo fan. Ia man fa lo love of tai. Amen. Ma lo fa tai lo sunga fa fe ngai no tai lo le ua. Fai ulta tu fatatan no ngali vai ngole aso ia ono nisi fo yo fuanga mai se fo yo tato taimi fatu langa ina mo le atu le nga fa tai tele au sunga fa fe ngainga ia fa pe fo ia le au na le tua sunga ya roki ia ono le fa no ina fo yo taimi ia tato te tu fam fa so ai me alofa le tua ia talto nunga la sunga rokeni ia wa lilo atu la walwa ai to tele o se tato atu no o fa pena ona mafuta ina le por kala mel tae but I feel like praying la tu na tu le ever no lo sunga ia ona le sa fa longo la tu ia fo talto nunga ia o le lava e po ia na o tato tangata i ma yo le tino mai se fo yo pe ona lo sa uno me fa sala vei ia mai se fo yo fe ngai ma se ma yo ngonga le taimi tama matene tala vou ia leua mo le vano le faia tol te talo fa malo longa mo o sa mo ia ai fu stanga tele tali tonu fa malo longa le tu ia o taimi nei o le fai fu te talo mo e le tal ton le anga o le upo le tu ia o le fuala aulea e mo ai ta to le ola ma le nga fa lo ia sa mo ia o dato umala volom foi mai mo mai ia ma na ia foi lo telefone en foi tu ane lo ao lungo lo telefone po lo TV foi na pa ia ne lo TV ia pe si mai lo ao le har to nga mai ngungu mai po naivety nga so ono po naivi o wawo le tino o le ulu mai ulu ti nga cancer suka toto mawolunga leukemia o alavo to nga Parkinson o ato nga mai ese o na te si le fia lava o le mai na te mai ai na si fia lava o le mai na te mai ai vai vole le tala le taita o to se lau fa Yesu aua ile ngana el watu lo fale ai tau sa upu ma na ia ta tu le loto na o fo Yesu ile na fa tu fa mai Yesu le ma se Israel fa person fa tu a e tali tonu o fa tu lo fa lango lo fa mo lo mautino se me te le vai ia le la utatalo tu mo oi ai pai a fai fo yo o la la vai ngolo tino na tinga mai manava me te le pai ai tango le mena tinga lo tino o la la vai ngolo tino na tinga ma to nga mai na e te lo na mai ai ia si ilungo lo a pe te pai ai ale la fale o ina tu talo ia ile suafo Yesu ke risolo ile pule male mana o te tautala ile o le lungo o lava tangata o ai lava tangata mai mo mai o esi le fia so sto nga mai a mata mai lava tu mai o la to se o lo fio la to vai o nga tino la to tino so ono pona i o la to tino o wa la to tino so ono o muselo ne ulo la to tino o ano o ivi o system o la to tino o blood system o la to tino la to tonga ese o le ato nga vai nga o le tino lo a fia se mai le suafa Yesu Keriso o te whaatonu ina i mai nei ia whaleo ngā ina mai lungo o lava tangata mai ulu, mai ti ngā, mai manava, mai tua, cancer, leukemia, hallelujah, Parkinson o atu ai ngā ngase ese ure whauna whaleo ina ta eone nei a lo a fias tangata lo mai moa mai le suafa Yesu Keriso ele pule mana sa tania ve ese o tau lima mai whanau whatua tua le atua le sau fe au whanau whatua tua le atua whaleo ngā ina lau tau pule lungo lau whanau le atua aia whaatula ile pule le atua lunga ia te latou ile mana suafa Yesu Keriso le suafa leo te tuele nei tae au mo mātou ta tanu whatunu ina mai ese whaleo ngā ina mai lungo o lava tangata whaftai leo whamalo lunga i lungo o tangata o whatua tua mta tonu i ate oi whaftai leo whamalo lunga mana whasaro tonga sos tangata o a whoini ngā luenga whataula hitu mani ngā luenga whate moni o lo ta milo mai tua mai ese whaleo ngā ina le mana suafa Yesu
Yesu Keriso. So se me tu e lo fio la to vai e fatasi male mano la ua fio. Le to la ua pe la angelo pui so stangata. Ne ia vi I ai lo mama. Tama faftai lo fa mano longa lungo la fana. Ele suafo Keriso e suo le ao le karesia. Wala ilo matu tal. Amen. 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 Ya, sa mole atu no pele o le whaiunga leo tātou po kalame pe a VALAAU mai le atua when God calls with Pastor ROKENI and Pastor Roki whaftai tele mo lo taimi. Ia, na ona toi whaamanatu atu. Whai le ngā luenga e pei o na saunoa le au na le atua o le tatalo male anga pongi. Ia, ma ai le upo le atua tu lo le ngana le tai au mai ate au nei ma sunga fa fe ngai ngai ROKENI ma sunga le fa fe ngai ngai Roki ma to te fa to fa tu nei vai ngole aso o no Yesu amen amen amen. And I will follow him to the ends of the earth. And I will follow him, for the Lamb has conquered. And I will follow him to the ends of the earth. And I will follow him. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory, till every soul
on, we give our lives. And I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. And I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Oh, I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Yeah, yeah. And I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is one. Jesus, you're worthy, of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is one. See the harvest. The harvest is ready. We have to go. We won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. No, we're not ashamed of the gospel. One more time. And the harvest is ready. We have to go. We won't stop till the whole world knows power in your blood to save every soul. No, we're not ashamed of the gospel. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Țăvăi. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM.
To complete your 𝚘𝚘𝚢 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.